En Sanlúcar de Barrameda cogimos el barco para visitar Doñana. Sanlúcar de Barrameda es una localidad situada en la costa atlántica de Andalucía, siendo una de las principales poblaciones de la provincia de Cádiz, concretamente enclavada en el margen izquierdo de la desembocadura del río Guadalquivir y frente a una de las principales reservas naturales del continente europeo, el Parque Natural de Doñana. Doñana es un espacio natural protegido que cuenta con 104.970 hectáreas. Comprende tanto el Parque Nacional de Doñana, creado en el año 1969, como el Parque Natural de Doñana, creado en el año 1989 y ampliado en el año 1997. Y su gran extensión de marismas acoge durante el invierno a numerosas especies de aves acuáticas que suelen alcanzar cada año los 200.000 individuos. Debido a su privilegiada situación geográfica entre los dos continentes y su proximidad al lugar del encuentro del Atlántico y el Mediterráneo, en Doñana se pueden observar más de 300 especies diferentes de aves al año, al ser lugar de paso, cría e invernada para miles de ellas, europeas y africanas, y alrededores procedentes de África y Europa. Se considera la mayor reserva ecológica de Europa. Su nombre proviene de doña Ana de Silva y Mendoza, esposa del séptimo duque de Mecina Sidonia. Fue declarado Patrimonio de la Humanidad por la UNESCO en el año 1994.